Pernah dengar awan yang bisa mengeluarkan suara seperti trompet dari langit? Fenomena ini pernah bikin geger warga di berbagai negara. Suara misterius dari langit terdengar seperti mesin raksasa atau panggilan makhluk lain. Tapi ternyata, ilmuwan menjelaskan suara itu muncul karena getaran gelombang atmosfer yang dipantulkan awan tinggi. Namun, anehnya, tak semua wilayah punya penjelasan pasti. Apakah ini pesan dari langit? Atau cuma sains yang belum kita pahami? Coba komen, menurutmu itu suara apa sebenarnya?